simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Diatabs. Bilis talab, Diatabs. Para ang diarrhea, tapos. Mga tugang, eskaramusa na sa DCGB! Ano yan? Eskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza! Nagkakariribukang suspensyon na o yan na tabi, kasubago pang alas 11 nin pagkaaga, piga-abisuhan na ang gabos na suspender na po o suspendido na po ang klase sa gabos na level digdi po sa syudad kan Legazpi. Dahil naman ko para comment duman, uni kaya si MJ, tapinos man tulos. Dahil na po tabi mo para irido kan suspension. Ta sabi nga ikang nabasa ko, pag may suspension da siya, lugod na ipigpaluwas ang mga LGUs. Sa kalugod niya minauraw. Kang so wara palugod ki suspension, labo-labo sa uran. Talagang ako makataram na kasi bagong aga. Grabe po tabi talaga. Bako na ito uran, bagrat na dyan sa may southern part kan Legazpi. Sa good na kamian na makaanto sa sentro kan syudad ta. Tama man siya na naglaog pa si Amara Luis. Ta alas 10 luwasan ninda. Urulian na, saka palang nagsuspindi. Pero ipinaliwanag nga niyan kasi bago ni Legazpi City Acting Mayor na may mga pigbabasehan sinda. Basado duman sa ipagpapaluwas po na forecast kan pag-asa, basado man po duman sa indang monitoring. And para man sa gabos, syempre, discretion man po yan kan mga magurang nido na kung nahiling nindo na medyo baka umarhay ang sitwasyon dyan sa indong lugar or mabubugtak sa peligro or baka safe na magbiyahean sa indong mga aki. Pasisiring sa mga eskwelahan. Marinig si Sir Marta na daya ako kanin kasbaw, naka-chanelas. Ako naglaog ako digdi Sir Mar, nakabit-bitan sa kuyang sapatos. Kaya nga ni, bawal kaya po maghatod sa kampo ang naka-chanelas. Kaya no choice po ako. Magsasapatos talaga ako. Kita ba digdi, pag mauran, nag-short, automatic baha. Nakadress ako ngunyan, tabawal ang maglaog duman ang naka-rip jeans. Nasa bag. Saka ako matchanelas. Pwede. Maray na idea ini ni Sir Mar. Na ang chanelas ko daa. Ana po digdi, ilaw ko daa sa ba. May protocol kaya ang dyan sa laog kan eskwelahan ni Kansar ako na bawal mag-atod ang mga naka-chanelas kuya na, bawal ang naka-shorts, bawal ang naka-sleeveless. Kaya talagang obligado, naglaog ako digdi kasi bago. Nahiling ako ni Kuya Ronald tapos ni ni Jerome. Puro bit-bit sa kuyang sapatos. Tapon pa sana dyan Kuya Nald sa may kantokan sarong hotel. Talagang medyo ararong na po tabian tubig. And kasubago man ay pinaliwanag ni Kapitan Abunda kan barangay 24, barangay Rizal. Kunata po tabi nagkakaigwanin pagbabaha. Actually, sa muya digdi sa DCGB, bako na baguan baha na iyan. Takada bes na may, maski nga ni wara nin low pressure area or out nin panahon. Diit lang nin pagbaha, pagbagsak nin uran. Talaga pong nakaka-experience kami digdi nin paglangkaw nin tubig. Sabayan pa yan Kuya Ronald kan high tide. And sabi ka sa bago ni Sir Mar, posible nga ya Angel, mga mga alauna pa ngayanin pagkahapon, mababa ang tubig didi sa Satuya dahil tayo man na naka-schedule na pag-load tide. Pero duman po sa mga motorista ingat-ingat lang po kita. May mga tinampo na po sa tuyang kapalibutan na medyo nadidipisilan na makaagi ang mga vehikulo dahilan ta dyan sa may parte kan barangay naman tao kan Daraga Albay. Tulos man na pinag-aktibaran iyan kan Municipal Engineering Office, kan Daraga, and then itong Daraga Municipal Police Station.
nag-assister na po sinda dyan ta. Kaso bagong kasagsaganin na makusog na pagbugsok o bagsakan uran, talagang naglangkaw po ang tubig dyan. Kaya duman sa mga biyaheros ta, ingat-ingat lang po kamo. And before kamo magbiyahe duman sa indong mga destinasyon, see to it na nakapag-scroll kamo kan social media, kan pages, kan mga local government units, just in case po na may mga abiso ni na kung may mga lugar, may mga tinampo na bako po pasabol, tanganing day naman kamo ma-stranded duman. And day man po masayang an sa indong pagbiyahe, pasisiring po sa indong destinasyon. And ang abiso, iyo po an mag-monitor kan mga forecast, mga abiso kan mga LGUs, tanganing mailikay taman sa maraot na katibaadan o ito yung sa mga emergencies saan sa tuyang sa diri, and then sa tuyang mga kaibahan, lalo na po duman sa mga public utility vehicles sa tuyang palibot. Halos kadaklan na kan mga munisipyo digdi po sa probinsya kan Albay ang nagsuspender na kan sa indang klase. Kapon pa ini kasubanggi and dakol na and nagkapira na sa ng LGUs digdi po sa probinsya kan Albay ang natatada na dai po ni na may laog dahilan ta nagpotob sinda kaining localized suspension. Kaya ana po digdi magtaga ingat-ingat kita. Sabi digdi ang nagdeklara na po ni na suspension in klase digdi po sa probinsya kan Albay an syudad kan Tabaco, Malinaw, Pulangi, Piodoran, Kamalig, Santo Domingo, Ginubatan, Daraga, Libon, Owas, Jovellar, Manito, and ang pinaka-latest po, iyo po ang syudad kan Legazpi. Mantangan may mga laog, ngunya na September 17, iyo po ang Ligaw, Rapo-Rapo, Malilipot, Tiwi, Asin, Bakakay. Iyan ang mga lugar na sagud sa ngunyan, igwa po ni na klase, ang gabos na level, from elementary, high school, and then college. Iyan ang sa indang mga abiso, and then syempre duman sa mga naka-star sa mga low-lying areas, ingat-ingat po tabi kamo, magmangnukan sa idong palibot, and just in case na nahiling po nito na may peligro, kamo na po tabian magkaiguan na inisyatibo na mag-evacuate, informaran sa indong mga barangay officials, makipag-coordinar po sa indong barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. And kasubago, may pigpaluwas na abiso na datos ang Office of the Civil Defense. Kung sa ina sa sobra na po sa umaabot na sa 30,000 na mga families ang naapektaran kan raot kan panahon digdi sa tuyang palibot. Kaya and then duman man po sa mga sa mga nagbabaralak na sa mga parasira ta, taga ingat-ingat kita dahilan ta syempre pag-araw kaining may maraot po na panahon, halangkaw ang mga ukol, makusog po ang paros dyan sa kadagatan. And kung kamuan nagagamit din mga saraday na sakayan pandagat sa paglawod, ibitara na po muna tabi yan, and syempre i-prioritize po tamin doon sa idong kaligtasan. Tadipisil, di ko lang sure kung ano naan update duman sa mga nagkawararang parasira kan bagyo pang Enteng na nagtama kan nakalihis na mga semana. And ang Department of Social Welfare and Development, sobra na po sa 1 million pesos ang naitaong ayuda duman sa mga apektadong pamilya. Sabi di sa datos kan OCDB ko, sobra sa umaabot na sa 30,110 na pamilya. Nakumpwesto po yan ki 133,419 individuals hali sa 116 na barangay ang apektado po kan raot kan panahon. Sobra sa lubog pa din po sa baha. Kaya duman sa mga biyahero sa namapasiring po dyan sa probinsya kan Camarines Sur, lalo na po itong sa mga maaratindir sa Peña Francia Festival, sa mga activities dyan.
medyo mag-iling muna ka munin mga abiso kan mga LGUs tanganing masiguro na an mga aagihan nindong tinampo iyo po an salbadong agihan and passable. Iyan po ang mga abiso kan OCD Bicol. And kasubagong aga baga, nakauro naman ni VP an alkalde kan kan Hovelier Albay. Imagine Kuya Nald, gabus kung dati sabi ni Mayor Jorem Arcangel na tulong barangay lang an pigbabaha kada bes na may pag-uuran dyan. Ngunyan Kuya Nald, halos gabus na barangay. Kaya sabi baga ni Alcalde Jorem, ang rekomendasyon sa gobyerno provincial kan Albay, pating itong sa Regional Advisory Council na magkaigwan ni river widening. Ta kung permi-perming araw ka ng sitwasyon tamala bagang ngunyan, ta sabi baga ni Dr. Cedric Daep, basado sa iyang evaluasyon, mas halawig da ako ngunyan ang rainy days kumpara sa dry days, kaya pilalauman talaga na maumatean ta ang pag-uuran sa tuyang palibot. Kairak man kaining mga residente sa dyan sa Hovelier, imagine kada bes na mag-uuran, kay po na mag-iba kwarta, posibleng maglubog an sa imong residensya sa tubig. Dakulang burden iniduman sa mga residentes dahil ta syempre stress and syempre mainguwaman an lokal na gobyerno kan Hovelier kung paano may tataw itong mga pang-oral daw na pangangaipo. Maray na sa nanganita ang DSWD, igwa po nin pig tataong mga family food packs iyan na mga kasustenir ni duwa sa good tulong aldaw. Pero paano na sana pag kulang man, syempre pag dakulan miyembro kan pamilya, talagang maridipisilan. Batang unan panahon na po nin tag-uran. Maray na pagkauto kay Ma'am kay Sir Charlie Ibarreta Abanyo, sabi na shout out po digdi sa Salvacion Polangi watching Facebook Live, and kay Ma'am Salvacion Ahero, sabi na good PM watching from Taysan, thanks po sa suspension, parents are no longer stressed. Ako man kaya ako inal kaninang aga, sabi ko kung di ko tawa pa eskwelahon iyan na nasa likod din do dyan. Kaso Kuya Nald, haranin na ang examination. Sayang niya ako kan lesson. And kaya man na mag-travel, hali dyan sa South, medyo makusog-kusog lang talaga sa uran. Kumusta dyan Ma'am Salvacion Ahero na ang po digdi ang panahon po dyan sa southern part kan Legazpi? Kay Ma'am Ninita Beron, sabi na amen. And then kay Kuya Edwin Magalona, watching from Manila de la Salle. Uy, kulibat ko Kuya Ronald, nahiling mo ining power interruption na ipigpaluwas kang National Grid Corporation. Sa Webes ini, petsa 19 kan Setyembre 2024. Angel, ang mga areas ngayang mawaranin kuryente. Pag sinabi ko yan na all feeder, kaibahan po itong sa mga nakasabay na nakakonektar sa Washington and Bitaano substation. Mapuon po yan alas 6 nin pagkaaga, sagkod alas 6 nin pagkahapon. Dahil pagbash ang Albay Electric Cooperative. Taang abiso po na iyan na power interruption, hali po tabi yan sa NGCP. Ang rason, iyo po ang preventive/correction maintenance along the line, testing of Daraga Legazpi 69 kV line, and then itong so general maintenance of Daraga Transformer 4 and ining Daraga Legazpi 69 kV line and its associated HVE. Di ko ni Kuya Nald masabutan. Ang nasabutan ko lang digdi sa mga aldaw na iyan, September 19, wara po nin kuryente. And sa siring na activity, magkakaigwaman po ni
parallel activities an Albay Electric Cooperative kung saan masalida sindanin mga poste and then aayuson ang linya hali dyan sa may parte kan Barangay 50. Pati man po dyan sa may Barangay Binitayan, Candaraga. Magkakaigwa po ni na massive line clearing dyan sa Magneto, Albay. And sa September 20, may nahiling man ako digdi sa parte inikan Tabaco and Malinaw Substation. All feeders man po yan. The same po ang schedule, 6 a.m. to 6 p.m. Kaya duman sa mga residentes ka na sabing mga lugar na maapektaran kaan. Kumuha na ka mo dyan kidram, mag-imbak na po tabi ka mo nin kuryente sa mga drum nindo. Ang rason kan NGCP to conduct transfer of Aleco Pulangi load and substation from Daraga substation to Tuwi C substation. And then igwaman po nin parallel activities ang Aleco ining right of way line clearing sa Malinaw feeder 2 and ining fuse sizing sa Malinaw feeder 2. Iyan po ang abiso hali sa National Grid Corporation na ipigpaluwas po iyan kan Albay Electric Cooperative. Maray na pagkauto kay Sir Jose R.J. Gardon Iskanyan. Pa-shoutout da po kay Kambal Vicente Iskanyan. Permi po siya nagmamati sa DCGB. Watching from Kidulog, Preto Diaz, Sorsogon. Kumusta po tabi dyan, sir, ang sitwasyon kan panahon sa imong lugar dyan sa Preto Diaz, Sorsogon? Iyan ang mga abiso hali sa Albay Electric Cooperative. Manungod man po sa naka-schedule nindang power interruption sa Webes, digdi sa Washington and Bitaano Feeder Station. All feeders po yan. And then dyan po sa Pitsa 20 sa may parte po kan Primer Distrito kan Albay. Ang sa kuyang kaibahan sa lalo technical, si Kuya Ronald Baldo. Sa IT na po dyan si Jerome Nico Martinez. Sa production si Sarah Leron. Sa newsroom na po dyan sa Muyang News Director. Si News Manager, Sir Mar de la Cruz, si Ate Jenny and si MJ Jeresco. Ako po ang silong nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Diarrhea? Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea.